Lihat teman-teman. Wih, ada apa ini? Wih, kita menemukan Doraemon teman-teman. Lihat, kita menemukan Doraemon lagi apa ini? Wah, ternyata ini lagi lagi mainan drum band teman-teman. Wih, keren sekali ya. Kita menemukan Doraemon lagi main drum band teman-teman. Wih, mantul. Mantap betul. Sekarang ayo kita lanjut cari mainan teman-teman. Kita cari mainan kemana ya teman-teman? Kita cari sekitaran sini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Wih, ternyata kita menemukan banyak sekali mainan yang lagi pada baris teman-teman. Lihat. Wah, mantul. Mantap betul. Wih, lihat. Wah, sekarang ayo kita review satu persatu teman-teman. Wah, ini kita taruh sini dulu ya teman-teman. Kita mulai dari yang sini teman-teman. Lihat. Wih, ada truk pengangkut hewan teman-teman. Lihat. Wah, kita menemukannya di sini. Wih, keren sekali ya. Warnanya merah sama putih teman-teman. Baknya warna merah, kepalanya warna putih. Wih, mantul. Mantap betul. Wih, keren sekali. Kita taruh sini teman-teman. Wah, selanjutnya. Wah, ada apa ini? Wih, ada ambulan teman-teman. Wih, ini ambulan atau apa ya? Wah, ternyata ini mobil siaga teman-teman. Wih, mobil siaga yang ada di balai desa. Mantul. Mantap betul. Kita menemukan mobil siaga di sini. Selanjutnya teman-teman, yang warna kuning. Apa ini? Wah, ternyata ini mobil balap teman-teman. Lihat, pintunya bisa dibuka. Wah, keren sekali ya. Kita menemukan ini di sini. Wih, mantul. Mantap betul. Terus ada apa ini? Wih, kita menemukan mobil balap lagi teman-teman. Wah, keren sekali ya. Warna merah. Yang tadi Ferrari kayaknya, yang ini apa? Mercedes Benz kayaknya teman-teman. Wah, mantul. Mantap betul. Kita taruh situ teman-teman. Selanjutnya teman-teman, ada apa ini? Wih, ternyata ini ada mobil Batman. Wah, keren sekali ya. Kita menemukan mobil Batman juga di sini. Wah, mantul. Mantap betul. Wih, lihat warna hitam sama biru. Kacanya warna merah teman-teman. Waduh, lepas. Wih, mantul. Mantap betul. Selanjutnya teman-teman. Wih, ada apa ini? Wah, ternyata ini ada mobil tangki teman-teman. Lihat, mobil yang mengangkut BBM. Punyanya Pertamina. Mantul. Mantap betul. Kita menemukannya di sini. Keren sekali ya. Kita menemukannya di sini. Selanjutnya teman-teman, lihat, ada apa ini? Wah, ternyata ini ada mobil monster. Wah, lihat, gagah sekali mobil monsternya ya teman-teman. Lihat, warna merah. Wih, mantul. Mantap betul. Kita menemukan mobil monster. Wah, lihat, rodanya gede sekali teman-teman, tinggi sekali ya. Selanjutnya, wih, ada truk tronton teman-teman. Lihat, truk yang mengangkut pasir bebatuan. Ini baknya warna biru teman-teman. Lihat, wih, keren sekali ya, bisa jungkir-jungkir. Kita taruh sini teman-teman. Selanjutnya ada truk tronton lagi teman-teman. Kali ini baknya warna orange. Lihat teman-teman. Wah, keren sekali ya, bisa jungkir-jungkir teman-teman. Betul. Mantap betul. Yang terakhir teman-teman. Wah, ada apa ini? Wih, ternyata ada eskavator. Lihat. Wah, kita menemukan eskavator di sini teman-teman. Mantul. Mantap betul. Kita menemukan eskavator di sini. Keren sekali ya. Kita menemukannya di sini. Wah, mantul. Mantap betul. Lihat, sudah kita review semuanya teman-teman. Ya udah, segitu dulu aja video kita kali ini ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Dadah.